وعن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال, бу асгьаба айта: قلت, мен айтдым дей, يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ما حق زوجة أحدنا عليه, бизге, бизин къатынларыбызгъа бакъгъан гьакъларыбыз не зат деп айтып. قال, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан, агьамият берип тынглагъыз гьали бугъар. أن تطعمها إذا طعمت. Сен къатынынга ашатмакъсан, оьзюнг ашагъан заманда. وتكسوها إذا اكتسيت. Сен къатынынг гийиндирмексен, оьзюнг гийинген заманда. ولا تضرب الوجه, бетине урмагъа ярамайсан. Бетине урмагъа ярамайсан. ولا تقبح, къатынынга эрши сёзлер айтма ярамай. Сагъа Аллагь булай этсин, сагъа олай этсин деп, ва башгъа нас сёзлер булан къатынына сёйлеме ярамай. ولا تهجر إلا في البيت, ва къатын, гьали сагъа къатынынг тынгламай къойду, сен бар затны этдинг, гьали тёшекде айрылагъан ерге гелдинг къатынынг булан, сен къатынынг булан тёшекде айрылма, уьйде болуп тюгюл эсе дей. Уьйге гелмейли къалма дей. Къатынынг сени ачувландыргъан, уьйге гелмейли къалма дей сагъа. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта. Къатынынга ачувлу болуп, яда башгъа зат болуп, уьйге гелмей къалсанг, сен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан затны бузасан ва оьзюнгню эр янындан гьакъларынгны бузасан. Уьйге гел, амма тек гёрсет къатынынга сен рази тюгюл экенинги. Ва мунда Ибну Аллан рагьматуллагьи алайгьи айта, сен къатынынга ачувлу болгъан заманда, къатынынг сен айтгъанынгны этмейли, гьали шо уьйге гелмей къалма деген зат маънасы, сен къатынынгны бир гьажаты болса сагъа, гьатта сёйлеме де сёйле дей. حديث حسن، رواه أبو داود, бу гьадисни Абу Давуд гелтирген. وقال, معنى لا تقبح деген затны маънасы, сен айтма дей, قبحك الله, Аллагь сени эрши этсин деген затны айтма дей. Гьали шу гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, биз ойлашып къарасакъ, не затны айтды? Оьзюнг ашайгъанны ону да ашат, оьзюнг гийинегенни ону да гийиндир. Ай, дюнья якъдан оьзюнге этеген яхшылыкъланы къатынынга да этме къара деген зат. Къатынынга да этме къара. Къатынынгны бир ят адам йимик гёрме. Къатынынг бир ят адам, йыракъ адам, огъар болмаса да ярай деген затны гёрме. Сен къатынынга гьайын этме тарыкъсан.